my fans, my family, abeg make una no vex o. I no wish una Merry Xmas. Una know na, una know how the thing dey go. Na work matter, abeg, make una no vex. So I just come out to wish each and every one of una Happy New Year. And then I pray that this 2024 will be a great year in our life, will be a great miracle in our life. That is, we will testify to the goodness of God. The things wey we never experienced before in our life, na this 24 we will experience all. My brothers and sisters, if I tell una wetin God do for me for 2023, the blessing e full everywhere. Ah, e full, na so e full everywhere, boku boku. I just say, this time around, I just want you people, make una join me, give thanks to God. When you get good health, na blessing. When you get, that is, you wish for something and God do am for you, na big thing. No be only say everything money, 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 money. No, only the good health for you to be stand. Some people dey mortuary. Some people, they don bury them. Some people dey for sick bed. But you, you can stand today and say you witness 2024. Just give God the glory. Continue praising God, because the God who stand for you to make you to step inside this year, ah, that God na Baba God wey no dey fail. For this time around, wetin I wan talk be say, make God no let us jam who will lead us to frustration. Any enemy will never near our side. Any friend, unfriendly friend, wey go be say e go follow you, you no go know. E go be like the rat wey e dey inside hole for your house, go dey dig your hole small small. You no go know until e find way take come outside. Before you know, e don finish all your things for house. We no go see am for body. Make God no give us the people wey be say we no know say dem no love you. Dem go be our friend, but we go think say na dem be our best friend. Make God no let us see that thing for body for this year, 2024. Make God no let us do good for who no value good. Make God no let us do good for the wrong hand side. May God no let us waka with our two leg wey e give us go any wrong place in our life wey go be say na e go come cause problem to us. My brothers and sisters, I just want to thank God for my life, for my family, for my work, for every good things wey e do for me, and I still use am enter this 2024, and I know that this 2024 is going to be more year of blessing and success to my family. I know that it's going to be the year that I will come out and I will testify. It will be a big testimony in my life. When good things are happening in your life, my brothers and sisters, no use am play o. Just come out and give God the glory. Thank God for your life. Don't be proud for it. Don't say because na your power, or not say because you too much. Not be say because you too get the power to do the work. No, na the love of God, the grace of God, the power who follow you with your good heart. And may I tell you now, make una not say because one side fail you, you will say the other side not good. No, continue doing your good, and your good will set you free, and your good will give you the grace, and your good will find your life for you. So, my brothers and sisters, enjoy your 2024, and this year is going to be a bomber to you. It's going to be a much blessing to you. So, Happy New Year, and continue enjoying yourself and stay blessed. And this year is going to be for you. Bye.